مرحبا بكم مشاهدينا في حلقة جديدة من برنامج رياض اللي غادي نقدموها لكم من قلب المدينة القديمة ديال العاصمة الإدارية الرباط. وبالنسبة للرياض اللي غادي ناخذكم في جولة في هذا الأسبوع ما هو إلا رياض القلعة. هذا الرياض اللي كيرجع التاريخ ديالو لسنة 1815 واللي فتح الابواب ديالو في وجه الزوار غير بسنة 2008 بعد ما تم التجديد ديال المرافق ديالو والغرف و les suites اللي كيبلغ العدد ديالهم 11. رياض القلعة كيضم un bar اللي لبس ألوان دافئة وجميلة، بالإضافة للعديد من القطع الأثاث والأكسسوارات اللي غادي نكتشفوها جميع. وصلنا مدينة الرباط، جينا نتعرفوا على واحد الرياض، رياض القلعة. عنده قصة، عنده تاريخ، غادي نمشي نشوفوه ونكتشفوه. عيشة، اليوم جينا عندك رياض القلعة. مرحبا بك لاله نسرين في رياض القلعة اللي متواجدة في المدينة القديمة ديال مدينة الرباط، اللي غنكتشفوه ونعرفوا شوية على التاريخ ديالو وكيفاش تبنى رياض القلعة. وغنبداو ان شاء الله من نشوفوا le rez-de-chaussée ديالو les suites. Normalement عندنا 6 suites وفي l'étage عندنا une suite plus 4 chambres، ونشوفوا la terrasse ونشوفوا la piscine ونديروا دوره على الرياض كامل، كلشي comme ça تكتشفوه ان شاء الله. مرحبا لاله. ربي يخليك. مرحبا. حنا دابا كنتواجدوا هنايا في ال rez-de-chaussée، هذه c'est une sorte de réception ياك؟ هذه هي la réception عندنا و en même temps le restaurant ديالنا. Donc on peut faire les déjeuners ou les dîners, soit pour les résidents, soit pour les non résidents. Très bien. Donc هنا اللي بغى يجي يزور الرياض يمكن له يجي. مرحبا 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 لاله. بغيت نعرف القصة ديال هذا الرياض، واش كان مبني هكا ولا بدلتو فيه شي حوايج؟ كانوا des petits changements، mais هادشي اللي تنشوفو دابا ديال الزواق وهادشي كان d'origine. D'origine. هو normalement الرياض كان une maison habitée par une famille marocaine و les propriétaires تبدلوا de passage، خداو شراو le رياض en 2004 و l'ouverture كانت en fin 2008. Bien. هاد le رياض هذا كنشوف عنده une forme فروجيه، كاين هنا الضوايه وديك الشيء. بغيت نعرف الناس اللي كيجيو هنايا واش كيجيو en vacances، كيجيو يرتاحوا، ولا la plupart des gens اللي كيجيو عندكم هنا؟ اش غنقول لك، كاين un petit peu de tout. كاين الناس اللي كيجيو pour les vacances, pour passer le séjour. La plupart de notre clientèle هي une clientèle d'affaires، الناس اللي تيجيو باش يخدموا في الرباط. Très bien. Bon، نبداو الدويره ديالنا في الرياض. ان شاء الله. مرحبا مرحبا. Donc هنايا c'est une suite. C'est une suite. Donc, كاين هنا salon marocain. Un salon marocain qu'on peut le transformer en deux lits supplémentaires, surtout pour les familles. C'est vrai، اللي عنده وليدات. عنده وليدات كياخذوا les parents à l'étage la chambre. اللي غادي نطلعوا نشوفوا. غنطلعوا نشوفوها من بعد. و les enfants كيكونوا rez-de-chaussée. نهضروا شوية على la décoration ديال هاد la chambre. عندنا هنايا هاد le mur فيها هاد الحجيرات هادو، le plafond الخشب. الخشب. كنشوفوا la matière هنايا ديال الطليمطات، عندنا si vous voulez un peu de velours، ودايرين هنايا الطوابل بلديين. طوابل بلديين، درنا طوابلات بلديين باش نبقاو في le même style، ان كاين le bureau، كاينه la table، ونبقاو في حيت quand on dit le nom رياض كنبقاو في Automatiquement la tout ce qui est traditionnel. Traditionnel، كنبقاو في داك الشيء مغربي اصيل، كنحافظوا على ثقافتنا وعلى الصناعة التقليدية ديالنا. هادشي مهم بزاف. كنشوف حتى هنايا عندنا un tableau fait, je pense, spécialement pour le riad. Pour le riad et même les couleurs, vous allez remarquer, on est sur le gris et le blanc. Voilà, donc C'est le thème de la chambre. C'est le thème de la chambre. كنشوفوا حتى les petits détails فين حاطين القراعي. هادو les cache-bouteilles en maillechort. Voilà، وعندنا les dessous de verre حتى هما en maillechort. عندنا une corbeille هنايا en porcelaine. Oui, en porcelaine. فيها les oranges. Les oranges pour recevoir nos clients. Oui، وكنشوف هنا حتى الصباغه c'est تادلاكت ياك؟ Ça, c'est du tadelact. Normalement تادلاكت تيدار في البلايص اللي فيهم l'humidité. L'humidité. Puisque حنا جينا حنا في المدينة القديمه، donc toutes les chambres. فيهم تدلكت و supporte l'eau, l'humidité وداك الشيء, donc C'est très bien. Voilà, c'est doux et c'est très fin. On a deux types d'appliques هنايا. Voilà, des petites citrouilles. وهنا des appliques اللي كيعطيونا l'éclairage la chambre, des petits détails. وحتى l'éclairage للفوق في هذاك النقش. C'est du fer forgé aussi? C'est des plaques en cuivre هادوك. Les ajourées وكيعطيونا واحد le charme la chambre. C'est des petits détails اللي كيزيدوا la chambre شويه ديال Le confort. Le confort, exactement. وال plafond خلاص هذا اللي كان قبل ياك ما Oui, c'est du geisha. Oui, geisha, d'accord, on apprend des choses. Voilà. عندنا هنايا La salle de bain شوفوها. بلديه. Oui. D'accord. Voilà. Donc la salle de bain كيما شفنا حنا باقيين في les matières ديالنا تادلاكت, du marbre, ال vasque اللي كيتماشى مع اللوينات ديال la salle de bain. Les articles. Les articles d'accueil pour le confort des clients. كيما شفت الزليج في le sol. عيشه بغيت نسولك على هاد الزليج هذا. Oui لاله نسرين. واش كان هنايا ولا؟ لا الزليج درناه. اه d'accord. دينا زليج مغربي بالزواق ديالو. Oui, c'est très joli. والبلاصه ديال الدوش اللي عجبتني بزاف كتبقى تقليديه. كتبقى تقليديه في la forme ديالها صغيره وال clients كلهم تتعجبهم هاد la forme. La plupart des clients اللي كيجيو تيقول لك مغايره على اللي تنشوفوا في les hôtels. وكنحسوا براسنا مازال في الرياض. مازال في الرياض. Très bien. نشوفوا la deuxième catégorie. هذه c'est une autre chambre différente. Différente, ça fait partie des suites sahariennes. Donc c'est la nomade. Suite saharienne سميتها nomade. Nomade. Donc suite saharienne. Suite saharienne, la nomade. Donc très jolie. Oui. Quelle originalité. Le plafond عالي. عالي. Ah oui. Très haut le plafond. Oui, c'est original. مع ال plafond en geisha. Oui. كما كتشوف le mur il est en bajemat. Oui. Donc هاد الحجر هذا كيعيطوا له البجمات. Très bien. Il est mis à l'envers. كما كتشوف. Oui. شوف la décoration, le lit à baldaquin en bois ciselé. راه كتشوف le bois في la méridienne نفس les motifs. Donc la même chose que la table et les deux tables de chevet. Oui. و les lampes originales وفي هذاك الشريجم هكا ما كنشوفوش على برا حيت فيه ال fer forgé. فيه ال fer forgé وكنسدو pour l'intimité des clients. L'intimité, voilà. كيما قلنا قبيله حيت le patio تي تنخدمو به même pour le restaurant, donc pour l'intimité, donc كاينين دوك les volets. Vraiment, je suis impressionnée par la hauteur, par le décor. وكنشوفوا un petit lustre هنايا qui est très original aussi. Oui, هاد le lustre il est de Marrakech. D'accord. Voilà, فيه un petit pompon اللي كيزيد لي شويه ديال un petit motif. Très bien. اللي تيزيد تيزينو. Et là, on a une deuxième partie اللي مفروق بواحد une porte اللي spéciale بحال الدخله ديال الدار. بحال الدخله ديال الدار mais الدخله ديال la salle de bain. Oui. Donc هنا كما تتشوف c'est différent على la première suite اللي شفنا. Oui. وكتبقى في la tradition ديالها. كنبقاو في le style ديال le thème ديال chaque suite et chaque chambre. Oui. Donc هنا كما كتشوف راه حنا باقيين في le petit بجمات. ها هو la vasque و les petits détails. Les détails qui font le Les tout. Détails, c'est هاد les petits luminaires. كتشوف هنا le lustre. هادي forme ديال البوله. ديال البوله, oui. مخدومه. ها هي كتشوفها تما. Très joli. والحيط كما كتشوفوا حتى هو كاين كي juste en face مع la chambre. La حتى هو reprise, un rappel. Un rappel البجمات. Ah oui, on voit les détails. C'est très joli. On continue notre visite. Ok, on continue. هاد la salle هادي؟ C'est la salle petit déjeuner pour les clients. Donc كما كتشوف، elle est en stucco et les couleurs ديال la tapisserie ديالها تتوالم مع la couleur ديال stucco. وكيف ما تتشوف، les tables بالعرعار. Oui. C'est une petite salle Une petite détente. Oui, une petite Détente. salle, une petite salle. كنشوفوا هنا les petits lustres. Voilà, les petits lustres rappellent même le logo ديالنا. Voilà, le plafond. Des petites étoiles. Des petites étoiles. وتنشوفوا la suspension راه elle est ajourée. Alors كتشوف même شنو les reflets اللي كتعطي في la niche، surtout le soir تيكون عندها واحد le charme. Ce que j'aime هنايا، la salle صغيره، درتو لها un petit décor اللي خلا تعطي واحد une détente في هذا le riad. Oui. Voilà. En plus, elle est à côté de la cuisine. Donc, pour le service des clients le matin, c'est rapide. Oui. Donc هنا كاينه la cuisine. Là, c'est juste à côté. الباحثين عن الهدوء والراحة بقلب الرباط، رياض القلعة بالمرافق ديالو المتعددة هو العنوان. باش تعرفوا أكثر على هذا الرياض، كنضربوا لكم مشاهدينا موعد الأسبوع الماجي في حلقة أخرى من هذا الرياض اللي كيغري بالمتابعة، التجول فيه والزيارة ديالو.